Good morning. No manggag tayo ti balikas across ti umuna nga sumangbay iti panunot tayo wenno ri na tayo rigat dosa pannakaidadanes tuok nagiti umuna nga sumrek di panunot tayo no maibaga tayo ti no cross no kunamon no ilansada ka ti cross no kunadan ay kadakasan si kati cross ko no kunamon na ay kasi kati pabigat ti biagnan nya no dayto ti cross ko no kunadan ay ka nadagsenan nya hanyo kadi nga among apay hanyo kadi nga among nga ti cross ke makaagas haan ni awang ka sasaok hanyo mo haan pag-agas mi ti cross la di ubing kami no amuyo ti sao nga agpipikal wan agpipikal no kumano na pangkan na kimarites ti dua nga oras tinogawam ta sakam agpipikal uno saan day da kami no agtudok kam ti tabako kana kitang na di kamo tumata der agpipikal di sakam jak amo ano niya ti English na no ibagam ti doktor di ka no nagnam ko namkin doktor ak mild stroke ko na kada tayo ka pipikal ko na tayo amo ti agas may jak amo no nagisurusuro ng basta aramiden may nagpipikal tadapan mo katayang sa kaikan ti cross lumaing mat kita nyo amo yung lagaya di amo no apay nga normal kanya mi ngano daytay nagpipikalan katayam hamang nga nagsinan puso ikabil mi crossmat ami mga i-drawing ko mati question mark crossmat ka ito no ka mayatan jamuno sino nang isurusuro nga Poncio Pilato day basta aramiden mi effective nya effective day jay at dapay no day tay umuna nga tudo ti Mayo tati umuna nga tudo di ubing kami ka Mayo nya awam hamutatan uray niya nga buong nga taon kag tudtudo mo ten ingkam kunada no umuna nga agtudon ingkay itaya jay imayo ijay sa gumaymay jay agtinag hanyo amo sa gumaymay at ritskid kayo mat downspout kunayo nga daray kanya da kami aga sa gumaymay tapanaw nga rod apam mo itaya sa mo ikuros idtachan mo tapno hanto kanu ngagsaksakit jam mo no nangalalaan da mo di nga tsorya cross mo lata ni ading ko adda gift na mangagas yamo na diyan pag-alalaan natin mga naman nangagas na kaya na no agsakit tangipon mo kada dito puyutan nang ipasok nga bukal ka agruar ti igus kunana ka lumaing ngam no adda daytay barkes amuyo ti barkes sa bali mo ti kurad nya hindi pa lagkurad ta ubo mo no kunada Dios dakes kan dakkel nga lunod daytan no di barkes diyan mo nangalalaan na ti talent na mat aw mo nagadalan na ni barkes sa mo di uyag ka di barkes apan na mga di bulong tinyog apan na ikabil na pagbalinan na nga cross ikabil na diyan ti kasuuran diyan mo no dapat kasuuran nyo tatatagasulmut kada elektrikan into nakset di dyan nakset mo di barkes no agkurang di panang rukod na adan tulat na basit idakdakil diyan mo isong akong kunak makaagas ti cross nya makaagas isong ano adda ka butang mo nga tiyendaan di arubayan nyo pagtutugawan ti marites no lumabas ka isaganam ta cross ta lo nalabos no chismisan da ka pa la no dada jada marites ti bigbig at lumabas ka ta ammom nga si kapag tutungtungan da iruar mo ta lo kunam ta damo pay no agbalin pay dagit nga chismosa nga agpay sumat nga ti cross mangagas apaya ti meket cross ni Apo Jesus tinang ngagas ti lubong nya nagsakit ti lubong gapo ti basol nya naparalyze ti lubong gapo ti basol tinawid tayo kadagiti naganak kada tayo kuna tayo daadan kin Eva nagtitinawidan tayo dayta abasol ngam babaan ti pan nakaibayog na iti cross ta kunada nga rod jay gisalmo tayo na ibayog iti nagbaetan ti langit ken daga na ibayog ti anak ti Dios babaan ti cross napunas ti basol ti lubong
Iso nga babaan ti ipapatay na, kanyada, ijay kultura nga dimaklan ni Apo Isos, normal kultura da, kaugalyan da, nga no nagbasol ka, ilansada ka iti cross. Di da kadwa na nga mananakaw niya. Ngam iso na sa bali ti pan nakailansana, haan nga gaputa nagtakaw, haan nga gaputa nagbasol, no di sinubot na amin ti basol ti sangalubungan, babaan ti pan nakaibayog na iti cross. Babaan ti pan nakaitagay na iti cross ni Apo Isos, pinunas na ti basol ti lubong. Iso nga datayo, no ti panagkitkita tayo ti cross, lunod, rigat, dosa, isuna, balaygi. Babaan ti cross, nagbalaygi, pinunas na ti basol. Iso nga, aging gana tata, uray adda agbasol, uray adda maiyanak nga siya nakamaldit ti basol atawid, punasen. Punasen ti sakramento, babaan, naawat tayo nga ron ti sakramento, inted na ti bagina ti sakramento, babaan ti pan nakailansana iti cross. Iso nga mapakawan ti basol. No nagkamali tayo, no nailawan tayo nga nagbasol, punasen ti sakramento manen ti sakramento ti konfesar. Kaanyat ng rugyanan na babaan dayta a cross. Nagbalay iti cross. Kakuna tayo kakabsat dayto nga cross. No daddo mga rod ka very negative ti panangawawat tayo. Haan, ikaw nangarod ni Apo Isos, haan kayo nga makapagbalin nga adalak. Haan nga makapagbalin nga adalak ti si asino man asumurot kanyak no di na ibaklay ti cross na. Kada tayo anya ti cross tayo. Anya dagiti cross tayo. Laglagi pen tayo akakabsat nga ti kinakristyano tayo. Habang umang-anges tayo, addalat ta cross tayo, anya dagitoy, pakarikutan, dagiti problema tayo, sakit, relasyon nga haan nga nasayaat, rigat, panubok iti trabaho, addan tulat ta genggened, addan tulat ta bagyo, addan tulat ta pakarigatan tayo. Kadagitoy ti ibilbilang tayo, cross tayo. Dagitoy tikas lamang ibagbaga tayo nga cross tayo. Ngam laglagi pan tayo kakabsat. Uray no, marigatang katatrabaho. Umalis akon. Wan umalis ka. Abay ti amom di umalisam awan. At dalata marigatang katalakay mo, wan no bakit mo? Isina mapangkat sa bali. Api awan ti pakarigata mo na addan tulatta. Kadi ibagbaga na ditoy. Arakupan da ito'y cross. Kuna na awitam day ta cross mo, no daddo mga di kuna tayo nga rod nga negative ti panagkita tayo ti cross, balbaliwan tayo. Kas ano ti panangarakop ti cross, umuna acceptarem nga adda cross ti biag. Acceptarem nga uray nasalun at katata addan tulat ta sakit. Uray mayat ta ti biag mo awan problema addan tulat ta sumangbay. Uray no nyar aramidan tayo addan tulat ta sumangbay. Makita yo apay dagiti sa santo tayo nga ad-adalan tayo ti biag na, apay nga ad-adalan tayo biag da, taadda pagtuladan tayo. Apay ti kunayo dagiti sa santo, idinagyan da dito'y daga, nagkatkatawa da kanayon, party-party, kung kunada, datala nag-milk-milk ti obradan ka naragrag saklat ti haan. Dito'y lubong ni sino ti Pilipino nga imo na nga santo nga indeklara tayo, indeklara ti simbaan, San Lorenzo Ruiz. Anya tinagsantuan na, apay nagragragsak aya nga naggingin-awat ti biag na haan. Galot da di sa akanan, lipatem ti kinakristiyanom kunadan niya, insawsaw da di bubunan nga inrareb. Kakunada, lipatem ti kinakristiyanom agbiag ka, kunada ijay Japan, ay haan, kunana no adda rin ibribo biag ko ited konto amin kanya na. Di pamati na, uray pa'y nasakit para ijay bagi, tamatay nga rod, maparigat, uray no inrarib da nga agtungtong laban, haan na pinanunot di bagi na, ti pinanunot na, dayjay pamati na. Kagasjay ti kayat nga tumbukan ni Apo Isos kada tayo, nga haan nga makapagbalin nga adalang ti sumurot kanyak, no, haan na nga lipatan ti pamilya na, kakabagyan na, kinuray pa iti bagina, kunana dayjay. Kaya na nga sa uwan, nga ti pagserbihan tayo ni Apo Diyos, haan nga ti bagbagi tayo. Arakupan ti cross, kasano pa nangarakop?
No daddo magamin ket itarayan tayo di kroshaan madmadi. Kala ko malaangan iti basic nga panagbiag tayo inaldaw-aldaw. Na adu-ada kiti pakarikutan tayo. Nabantuon ta mainnawan. Di mat? Habang nga kitaam nangruna no sikat at the third eye na nga kunada. Sikala marikutan dagiti daduma ka kebs wala lang tumangtangkan din na po yung ka wala lang kadagiti daduma sika marigrigatan tap numalpas data nga cross innawa mon ilipas mon haan. No daduma ka di mat no daytay us-usto ka nga tao ka no lablab sam jay mainnawan ka kasla makurkurikuran talapay basla daytay agpungtot ka nga agpungtot daytay dagiti batugan da talamangan ti amoyo kung kunang pailaang ad-adda pailaang ilipas mon ti may saman nga karigatan nga matrabaho kanyak uri siya uri di seminarista dayta agkupin nya nalakati aglaba nalakati agakas ngam di agkupin ay Diyos ko mano nga henerasyon to nga pusa na panen adda to pa dagitay bado nagsulit siya para kanyak kuno daddo matap no malpasen sarakuso ka mon ilipas mon kas di kanya tayo itibiyag tayo no problema kas pangarigan ko maadda relasyon ngahan nga nasayaat sulbare mon. No adda pakarikotam iti daytoy nga biag awatem nga kastanan tanyo likliklikam nga no ikarkararag mo nga awang ko madaytoy haang ko mga kastoy adda nga dos-dos haam tabagbagim ngam no inakseptar mo agyaman nakapo kada iti sagot ti biag no inikkanak ti sakit ko la akseptar ko agbiagak nga normalen. Dahiti na ilawang ko nga naasawa, anya nga nailawaan mo nga naasawa, at dayam na ilaw. Dahiti na asawa, kunamong ka inya, nasayaat mo iday, tata mo gayam, alaka awate mo, nakseptare mo kastanan. Kalalakaan nga aramidan, taagtal na painumumon, may sa atubay ito naplatan, at least quits manan. Ni baka mo mat, diya mo anya solusyon tap no, agtal na, kwartan sa kano. No sumano ikam kwarta na. Nakurang na yunam pa am naglaing kay mutan. Kaya akseptare mon. Ara ko pam nga rod deta nga krusen. Kastanan hamo mabalbaliwanen. Nalpasen. Kuno maaramid tay daytoy anya dagiti galad nga rumbang nga aramaten tayo anya dagijay. Patience kinaanos. Haantay nga mabaling ara ko ti krus tayo na awan ti kinaanos. Kinapakumbaba. Ti panangakseptar dagiti krus ti biag tayo masapol nga napakumbaba kita inyo ni Apo Jesus. Addaan ayat. Di pagserserbian tayo, pamilya tayo, trabaho tayo, panagkakaaruba tayo, ijay sisa tayo. Di panagserbi tayo no addaan ayat no adda dagitoy tallo. Kaya tayo nga arakupan ti krus tayo. Laglagipan tayo. Ti krus saan adusa. Ti krus nga uyak anya haan adusa ti cross haan nga rigat no di balaygi kita inyo ni Apo Jesus no maarakop tayo daytoy anya ti agbalaygi tay tumet sino pagibasaran tayo kita inyo ni Apo Jesus imbaklay na ti cross na kamaudyanan na di cross na tinangawit keng kuana. Nakita yun, nakabitin di cross niya, imbaklay na, idikuan iso tinangawit. Kasi yung makanya tayo, anya ti ibagbaga na. No kaya tayo nga arakupan dagiti panubok iti biag, no kaya tayo nga sangwon dagiti panubok iti biag, nga addaan kinapakumbaba, kinaanos ken kinamanagayat, isudan tumet ti mangitan ok kanya tayo. No kas kumaama ka, arakupom ti kas may nga ama, addaan ayat kinapakumbaba ken kinaanos. Ina, responsibilidad mo nga ina arakupam. No adda trabaho, arakupam nga addaan ayat, kinapakumbabakin kinaanos. No maaramid mo dayta, isuntumat ti rangtay mo, isuntumat ti umulyam, nga makikadwaken kuana. Finally, anya ti maaramid tayo, tatao tayo, nakapsot, da tayo atao, nakapsot, nalaka tayo ang mauma. No daduma ka, agsaltek di anos tayo, mauma tayo. No daduma gapota mairurumon jeri na tayo lumaban tayon. No daduma kasla maumatay pay nga agayaten. Ngam anya ti rumbeng nga aramidan tayo kakabsat hantay mo mabalin nga lumablaban, mauma nga agayayat, awan ti kinaanos nan anya ti rumbeng nga aramidan tayo. Ipasa tayo kini Apo Jesus.
Kaya na nga saon agkararag, isuna ti kalaingan nga agawit ti cross, hanga sika. Kaya na nga saon, day ti gundawayan nga agkararag ka. No marigrigatang kan, laglagi pam iso ti kapigsaan nga agawit ti cross. Uri agtitinulong tay amin, hantay nga maawit, day ta cross nga inawit na. Iso nga numarigatan day ti gundaway nga agparintumangan agpakumbaban, apo jak kabailan si katimang bagkat day ti akros ko. Apo nabannog ako nayunam ti anos ko, taanos mo ited mo kanyak. Apo na italmo-talmeg akon, day ta kinapakumbabam ited mo tagjubli kanyak. Ta mausar kanyak. Apo nabannog akon, apo na umaak ti lubungan, ited mo day ta nga ayat. Ipanagayat mo, iso ti usarek kadagiti gagayem ko. Kadagiti pamilya. Kakabsat day ti ibagbagana. Ni Apo Isos ti panangbaklay tayo, iti krus tayo. Laglagipan tayo. Uray sa dinno, uray anya nga oras. Trabaho man, pamilya man, addalat ta. Panubok nga kasla krus tayo. Ngam no arakupan tayo. Agpatulong tayo kingkwana, laglagipan tayo. Isuntumot ti mangitag-ay kada tayo. Isuntumot ti pakaisalakanan tayo. Kitaan tayo, lagipan tayo, dagiti sa santo. Dito'y lubong, inarakop dati krusda. Nagtalak dakin ni Apo Diyos. Iso tinangitanok kadakwada, iso tinangingato kadakwada. Nalagan ti krus. Awan tinarigat a krus. No, agpatulong tayo kin ni Kristo anakalansa iti krus.